Ada mobil tertimpa pohon. Satu, dua, tiga. Inilah video yang menunjukkan kondisi 3 mobil tertimpa pohon tumbang setelah hujan deras disertai angin kencang terjadi di kompleks parkir kantor Dinas Pemberdayaan Masyarakat dan Desa atau Dispermasdes, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah. Tampak 3 mobil yang sedang terparkir tertimpa batang pohon dan mengalami kerusakan, yakni bagian depan kaca pecah hingga badan mobil penyok. Salah satu pemilik mobil, Denny, mengatakan ia mendapat kabar bahwa mobil miliknya tertimpa pohon akibat hujan deras disertai angin kencang. Setelah diperiksa, ternyata tidak hanya mobil miliknya, namun ada 2 mobil lain yang juga tertimpa pohon tumbang. Hujannya dari teman-teman sih katanya deras banget, terus sama angin kencang. Ini ada berapa mobil yang tertimpa, Mas? Ada tiga mobil. Kerusakannya apa aja? Kalau yang ujung sana punya saya sendiri kaca pecah, terus ya banyak yang peok. Untuk memindahkan 3 mobil yang tertimpa batang pohon, relawan dan TRC BPBD Kabupaten Boyolali bergotong royong memotong batang pohon yang menimpa 3 mobil. Nikolaus Irawan, Kompas TV, Boyolali, Jawa Tengah.